Yaꞈ nyi htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 21 te leh 25 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hawˉ lo nawˬ hui chehˇ ve hk'e, a shu ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ htawˇ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ ve hk'e, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˆ. Teˇ geh bon hkawˇ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, ha pehˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teꞈ tu la ve daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ g'a me la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a gu daꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a gu pa cawˇ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ law kuiˬ teh leh a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ teˇ geh Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e, henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le na g'a na heuˆ leh, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ gu kawˬ gu daꞈ leh, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha Awˬ ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ meh htaꞈ cuˇ leh, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ sheh-aw, teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yehˬ k'a htaꞈ g'a tanˬ te ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, uiˍ jaˇ, biˇ jaˇ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha yehˬ k'a htaꞈ g'a tanˬ te ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ g'aˇ lonˉ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ kuiˬ awˬ ti lehˬ, yehˬ k'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yehˬ k'a teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve awˬ pa taw, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'a nuˇ k'ai chehˇ ve awˬ lawn awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve hk'aw g'aˇ nuˇ k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ te kuiˬ, haꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, i k'ai yawˇ k'ai chehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a chi hk'e g'aˇ nuˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'aˇ nuˇ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ nuˇ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Mother Teresa k'oˆ ve, Nawˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ gu daꞈ gu pa gaˇ ve k'o, awˉ lawˉ peuˬ a shu ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ leh, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ gu daꞈ tuˬ, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu pa tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ ve chi lehˬ, cawˇ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le lehˬ, uiˍ jaˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ chi a htoꞈ ma le. A shu ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ leh, a shu ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu daꞈ k'awꞈ gu pa tuˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn teˇ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ law kuiˬ awˇ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ law kuiˬ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ chaw yaˇ maˇ la biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ha lehˬ dawˇ sha nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a g'a tanˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ dawˇ law kuiˬ awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ daꞈ htaˇ hehꞈ, yehˬ k'a yeˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, yehˬ k'a uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a maˇ taˍ heˍ htaˇ, dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a teh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve yehˬ k'a g'a taˍ ve dawˇ law kuiˬ a htoꞈ ma le. Shu heuˆ leh heuˆ ve laˇ, heuˆ gaˇ leh heuˆ ve laˇ, a shaꞈ gaˬ la leh heuˆ ve laˇ, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ leh heuˆ ve laˇ, awˬ shehˍ ma daꞈ leh heuˆ ve laˇ, maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve dawˇ law kuiˬ chi ve awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a teh ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ biˇ daꞈ htaˇ hehꞈ, yehˬ k'a kaꞈ yeˬ leh, yehˬ k'a kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve dawˇ law kuiˬ awˇ maˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ awˬ pon, awˬ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ lawn hk'e, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ dawˇ yonˍ hk'aˇ awˇ maˬ awˬ lawn kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ve awˬ hkuiˉ dawˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ yonˍ hk'aˇ awˇ lawn cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ co-e awˬ hk'aw lo suh ve maˇ heˆ k'o, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ g'a heuˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a yonˍ ve yoˬ le. Yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a maˇ yeˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na biˇ lawꞈ ve, yeˬ ve, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a teh ve yoˬ. Hk'a dehꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Shu heuˆ leh heuˆ ve, a shaꞈ gaˬ la leh heuˆ ve, chi hk'e ve ceh dawˇ law kuiˬ teh leh, yehˬ k'a taˍ ve k'o, maˇ maw maw yehˬ k'a chi luˬ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a k'oˆ chi awˬ teˇ pawˆ g'a heuˆ peuˬ k'o, teˇ co-e ma awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ lonˉ awˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a teh ve yoˬ. Chi pa taw, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ cawˬ htaˇ hehꞈ, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ yeˬ ve, yehˬ k'a kaꞈ uiˍ la mvuh la leh daꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le yonˍ hk'aˇ chi ve awˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yehˬ k'a g'a taˍ k'ai ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi yehˬ k'a awˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ k'a awˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve yehˬ k'a. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve yehˬ k'a. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ uˉ peunˍ. Dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ maˇ g'a. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ leh, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve yehˬ k'a ve awˬ hoꞈ awˬ han hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hkoˇ ve yehˬ k'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hkoˇ ve yehˬ k'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hkoˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve maˇ biˇ g'a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyi hk'aˇ suh lawˬ lawꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ maˇ g'a. Shehˆ lawn teˇ lawn, taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve hk'e, dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ hawˍ, nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ hawˍ daꞈ maˇ g'a. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ ve a loˍ teˇ g'aˇ g'aꞈ te maˇ g'a. Hpehꞈ beuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve, taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hkoˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ yehˬ k'a shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, maˇ gawˬ maˇ chiˆ lehˬ pawehꞈ ve le, lehˬ pawehꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ te ve awˬ hkui awˬ cheh maˇ cawˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha ceh hpehꞈ ve yehˬ k'a chi hk'e ve kaꞈ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ ha ceh hpehꞈ leh, awˬ hk'aw hpawˇ lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve, biˇ maˇ g'a ve, awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ yehˬ k'a awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, naˍ baˬ teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˉ yonˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh ve yehˬ k'a. Shehˆ lawn teˇ lawn, dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ k'a. Awˇ maˬ teˇ maˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ te luˬ te sheˆ maˇ g'a. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yehˬ k'a. Awˬ g'uˇ suhˍ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yehˬ k'a. Chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a awˇ maˬ cawˬ ve, awˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ yehˬ k'a awˇ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tcuh gaˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ le. Nawˬ hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ le. Nawˬ hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ le. Dawˇ nyi tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve le. Dawˇ nyi tuˬ chi shehˆ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ dawˇ nyi taˍ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh yehˬ k'a awˬ lawn ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn uiˍ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa ve kanˉ awˬ vuiˬ, awˬ e ve kanˉ awˬ vuiˬ, teˇ hkawˇ k'oˆ k'o, awˬ hpawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, awˬ miˇ ma ve kanˉ awˬ vuiˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ maˇ shiˍ leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, yehˬ k'a awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a g'a luˬ g'a sheˆ k'ai la ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, a shu ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shiˍ leh awˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ awˬ pa awˬ e hui ve kanˉ awˬ vuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui awˬ hk'oˆ awˬ pa awˬ e ve kanˉ awˬ vuiˬ, hk'aˬ ma uiˍ ve, hk'aˬ ma awˬ lawn uiˍ ve, hk'aˬ ma a yiˉ uiˍ ve chi shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw hpehˇ leh paw baˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ awˬ vuiˬ maˇ yuˬ leh, kanˉ awˬ vuiˬ maˇ yuˬ leh, paw baˬ paw hpehˇ ve ceh tiˉ te k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw awˬ leuˉ hpehꞈ leh, chaw haiˬ ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ kanˉ awˬ vuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Naˍ baꞈ teˇ, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ maˇ g'a te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a maˍ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Shehˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ maˍ ve chaw lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui a shaꞈ i htaˇ tanˬ leh hk'a dehꞈ g'a maˍ piˇ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ k'o g'a jawꞈ maˍ piˇ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ tawˇ yaw maˍ ve hk'e, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a maˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hkawꞈ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 8 awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ lehˬ, a shu ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, leuˉ leh a shu ve yehˬ hk'aw ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ haꞈ shaˉ ve, maˇ maˍ piˇ ve k'o, yawˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, maˇ yonˍ ve chaw aꞈ kehˉ haiˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu chi teˇ hkawˇ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ maˇ maˍ piˇ, maˇ haꞈ shaˉ, maˇ maˍ piˇ ve k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ ve awˬ hk'oˆ, maˇ yonˍ ve chaw aꞈ kehˉ kaꞈ haiˬ yawꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'oˆ awˬ vuiˬ hk'aˬ ma uiˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve cheuˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha pon kanˉ te g'a ve cheuˬ ve daꞈ ve awˬ hoˉ naˍ manˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ-a veuˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ awˬ hpawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ tehˆ maˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ a shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ a shaꞈ tanˇ leh g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, a shu awˬ to htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve yoˬ. Shu htaꞈ haꞈ ve aꞈ kehˉ, a shu awˬ to htaꞈ leuˉ leh haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ a shu awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e te haꞈ tuˬ, Liꞈ hpu maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. A shu awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ hehnˇ chaweh taˇ te. A shu ve awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ hehnˇ chaweh maˇ g'a te tuˬ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, a shu ve awˬ miˇ ma awˬ hk'aw lo hehnˇ chaweh maˇ g'a te tuˬ, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hk'aw lo a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ haꞈ leh, nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ ve, yawˇ hui lehˬ nawˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ nuˇ ve htawˇ, co ha teꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh awˬ shinˉ g'a caˇ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ yawˆ yan-oˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn maˍ laˇ ve awˬ lawn uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ, awˬ miˇ ma awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ leh, awˬ miˇ ma htaꞈ g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yoˬ. A shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ, a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ chiˇ uiˍ tuˬ chiˇ mvuh tuˬ, a shu ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˆ yan puiˉ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 ka naˉ 23, awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ g'aw 33 hk'a gaˬ ngaˬ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ lehˬ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, oˉ k'oˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hoˉ k'oˆ ve k'o tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e g'a uˉ peunˍ ve yoˬ, g'a sheh k'ai ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ awˬ vuiˬ hk'aˬ ma uiˍ ve, hk'aˬ ma daꞈ ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a leh, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ ve k'o, yeˬ ve daꞈ ve, G'uiˬsha dawˇ law ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kanˉ awˬ vuiˬ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ awˬ vuiˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ miˇ ma ve kanˉ awˬ vuiˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ 31 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e awˬ hpawˇ awˬ pon daꞈ ve tiˉ te piˇ tuˬ le. Yehˬ shehˍ ma hk'oˆ lo awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve htaꞈ tiˉ te piˇ g'a ve, te piˇ chehˇ ve, te piˇ puiˉ ve yehˬ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi htaˇ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hawˉ lo nawˬ hui chehˇ ve hk'e, a shu ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ lehˬ, awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ hpawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, awˬ hpawˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve ga piˇ shehˍ ma, ga piˇ paˍ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve, awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ hui ve awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ htawˇ, nawˬ hui yawˆ yaꞈ puiˉ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ maˍ piˇ ve kaꞈ, nawˬ hui ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw, nawˬ hui yawˇ hui htaꞈ maˍ g'a tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ biˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, awˬ hpawˇ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te piˇ ve, awˬ miˇ ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ awˬ hpawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la ve, awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ gu pa g'a ve, awˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ miˇ ma kanˉ awˬ vuiˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw kaꞈ g'a maˍ piˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ ve hk'e, kanˉ kaꞈ g'a te ve hk'e, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kanˉ awˬ vuiˬ awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e hui awˬ hk'oˆ yaˇ paˍ miˇ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ kaꞈ cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ lawn awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e awˬ hk'oˆ yaˇ paˍ miˇ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ shehˆ awˇ lawn cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ 2, teˇ ceuˬ le le awˬ pon daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yanˍ yanˍ te-oˆ. Yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yanˍ yanˍ te tuˬ Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Kawˇlawˇshehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ ehˉ 20, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui chi hk'e te ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ te gaˇ k'oˆ k'o lehˬ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e awˬ pa awˬ e ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ, awˬ pa awˬ e ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ nyi ma cawˇ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi pa taw awˬ pa awˬ e tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yanˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e haꞈ shaˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ biˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law chehˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ pa awˬ e htaꞈ naˬ taweh maˇ g'a te. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e htaꞈ hkeun ve chaw lehˬ, suh k'ai chehˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ naˬ taweh k'oˆ ve, awˬ pa e htaꞈ tawˇ shaˍ daꞈ ve, awˬ pa e nyi ma na tuˬ k'oˆ ve yaw ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ le, suh k'ai chehˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ a kaꞈ suh k'ai chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ a kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ a kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve le. A shaꞈ teꞈ kaꞈ co maˇ zuhˬ, co zuhˬ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw, a shu ve awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ naˬ taweh maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a te, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yaꞈ yaꞈ g'a te ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ na law k'oˆ k'ai peuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kanˉ awˬ vuiˬ uiˍ ve i ve k'oˆ leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve aꞈ kehˉ, kanˉ awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ awˬ bon te piˇ chehˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve, kanˉ awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve, uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ, awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shu ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve manager hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh yehˬ k'a hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ manager hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Yehˬ htaꞈ awˬ pa teˇ hpaˍ te taˍ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ leh, yehˬ k'a htaꞈ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ leuˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ g'a kuiˬ awˬ ti g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ kuiˬ awˬ ti g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uiˍ la kuiˬ awˬ ti g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˇ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ ti g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'oˆ dawˇ law kuiˬ teh taˍ ve hk'a shuˍ, dawˇ law kuiˬ chi biˇ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le, awˬ pa ve kanˉ awˬ vuiˬ, awˬ e ve kanˉ awˬ vuiˬ, yaˇ paˍ miˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, a shu ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh na yuˬ leh te ve, a shaꞈ teꞈ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ peuˬ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˆ. G'a kaˇ peuˬ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ leh, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ sha la piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha la piˇ-oˆ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pa taw sho shaꞈ peuˬ taˆ ve, haˍ kuiˬ kanˉ g'a hpuˇ chehˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ yaꞈ k'aw g'a tawˆ k'ai chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ lawn awˬ pa taw g'a k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu ve kanˉ te peuˬ taˉ leh, a shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ feu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw ha k'aˆ kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ suh ve naˬ ve, chaw hk'awˇ chaw naˆ naˬ beuˬ naˬ haiˬ luˬ ve shonˇ ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve maˇ hpuˇ maˇ mawˬ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma shehˆ g'aˇ ha lehˬ k'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hu g'a leh paw g'a taˍ peuˬ. Awˬ e kaꞈ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh yehˬ shehˍ ma shehˆ g'aˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ha pa chi teˇ ma awˬ hk'aw lo yaˇ g'a hu leh g'a paw tuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a hpeꞈ paw ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le g'a paw kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ kaꞈ chehˇ sha leh awˬ e kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ sha ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hu g'a paw g'a leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ peuˬ awˇ nyi ngaˬ hui naˇ taˇ piˇ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ lo k'ai leh, hkaˉ maˇ shawˍ yehˬ lonˉ chiˇ aꞈ ve, ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ yehˬ chiˇ aꞈ ve leh, bon chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw vuiˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a k'ai hpehꞈ ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ awˬ hk'oˆ lo g'a k'ai tuˬ ve, nehˬ kanˉ te paˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ caˉ daꞈ ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ geh k'ai leh, G'uiˬsha bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ g'a te k'ai tuˬ yoˬ. Vuiˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw g'a k'ai kuiˬ awˬ hk'oˆ lo, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chiˇ aꞈ pawehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te leh, bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ taˉ leh, ha lehˬ k'a hk'aw lo gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, mawˬ tawˍ kaˇ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ caꞈ teˇ maˬ le le, luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ maˇ cawˬ leh yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ tawˍ ve tsuhˇ ve shoꞈ shaꞈ ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ k'a te taˉ leh k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ peuˬ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha caˉ leh awˬ bon shiˉ naꞈ laˇ tuˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ awˬ caˆ maˇ cheˆ, awˬ bon awˬ shiˉ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shiˉ, yaꞈ nyi teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, bon hkawˇ na yuˬ chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ niˇ kuiˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ.